Спецоперация дырйи погибнитіс миян земляк, ефрейтор Алексей Юрьевич Пономарёв. Ачыс юркарысь, служитіс старшӧй стрелокӧн мотострелковӧй бригадаын. Миян землякъяс повтӧма тышкасисны, дорйисны олысьясӧс нацистъясысь. Пуктісны олӧм чужанмы вӧсна, пасйис Владимир Уйба. Юралысь юкӧ шог боечьяслӧн рӧдвужкӧд.